Oke, susuh burung gitu ya, seperti ini contohnya. Diamond Dove-nya itu kan sudah beranak itu 2. Nah kemudian susuhnya yang lama yang sudah kotor itu penuh dengan kotoran, sudah banyak sekali, harus kita ganti. Jadi kita ambil. Nah ini kan seperti ini. Nah harus kita buang, kita ganti yang baru. Gitu. Jadi harus kita ganti baru nanti dengan serat yang, nah kita ganti gitu ya, dengan serat cemara yang baru ini. Nih gitu. Jadi nyaman, bisa bertelur lagi gitu ya, beranak pinak di situ. Nanti setelah itu kita ganti lagi kalau sudah menetas. Jadi selalu sehat dan bersih.